Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik lagi di channelnya Mami, di channelnya Nina Jasmine. Jadi hari ini guys, setelah libur panjang, berapa lama aku nggak ngonten ya? Kurang lebih 2-4 minggu kali ya. Mohon maaf banget jarang muncul, tapi insya Allah setelah ini aku bakal rajin lagi bikin konten. Jadi guys, mau cerita sedikit kenapa aku jarang banget ngonten, karena aku lagi isi kan. Siapa nyong aseo? Jangan berisik weh. Dimarahin loh guys. Jadi kemarin ada beberapa gangguan-gangguan dari gejala-gejala kehamilan guys. Jadi selama ini banyak yang nanya ya via DM, WA, komen-komen, bener gak Kak Nina hamil? Jadi alhamdulillah, wa syukurillah, tanpa direncanakan. Bener guys, aku lagi hamil, doain lancar terus sampai hari H. Dan jadinya gitu, karena lagi hamil ya, kalian tahu pasti ibu-ibu tuh ada ngidamnya hormon dan lain-lain. Aku juga nggak bisa sering masak atau makan karena akhir-akhir ini makanan juga susah banget masuk guys gitu ya, jadi agak terganggu gitu. Jadi jangan lupa di like, comment, share, dan subscribe. Terus juga jangan lupa kalian suruh saudara-saudara kalian, teman-teman kalian, atau siapapun di lingkungan kalian untuk subscribe channel aku, karena nanti menjelang 100.000 subscriber aku akan buat giveaway. Giveaway-nya apa? Ditungguin terus di channel aku. Oke, nggak usah lama-lama lagi, lanjut aja. Hari ini aku tuh kebetulan lagi pengen banget barbecue. Sebenarnya nggak hari ini ya, udah dari kemarin nih Ki ya. Sampai akhirnya beli daging lagi, karena daging yang kemarin dimasak duluan sama mama aku guys. Kompornya minyak dulu, panasin. Aku mau panggang dagingnya dulu. Tapi di sini tuh ada sosis juga sama ada nugget. Tapi bukan itu doang. Aku tuh mau makan ini juga guys, mie samyang sama tteokbokki. Nanti kalau udah kelar ya. Karena manggang itu agak lama, jadi mie samyangnya masaknya belakangan aja. Nah, tteokbokki agak lama juga sih, tapi lihat situasi dulu ya. Dan informasi guys, kalian jangan takut lagi. Kalau di video sebelumnya tuh keluar api dari kompornya kan, ini kompornya baru. Saking takut masaknya pakai kompor itu ya guys ya. Jadi aku suruh Rizky beli kompor baru. Ini kayaknya udah mulai panas. Hati-hati kameramen, merucut-merucut. Pada ikut makan juga ya. Masel pulang dah. Iya, Masel pulang guys. Kelamaan kali ya. Terus ada ada Aji, ada Rizky, terus ada wow, ada Papi, ada Hasboy, dan ada yang lain. Imam lagi istirahat. Oh iya guys, aku di sini mau ngomong juga. Itu ya, doain Alina semoga cepat sehat biar bisa ngonten lagi, biar aktivitas sekolahnya juga nggak terganggu, bisa ngaji lagi. Jadi Alina lagi kurang enak badan guys, udah 5 hari ini nggak sekolah juga. Kita fokuskan Alina untuk istirahat. Oke, jadi nikmatin masakannya dulu ya. Ya, hilang dia guys. Nih guys, gak jadi, kabur lagi, males aku. Icip dulu yang ada ya. Apa enak kamu banget guys. Enak banget. Jangan ini masih mentah. Mana aku minta satu nyoba. Belum, nggak boleh. Nanti makannya bareng-bareng. Ini ada duluan. Makannya bareng-bareng tapi ini mau dimakan nih. Karena aku mau tahu matang enggak. Ya udah, kalau gitu aku nunggu sampai makannya datang, terus aku masuk lagi ya. Enak banget. Udah selesai baru makan. Iya, ini gak ada rasanya ya. Maaf. Ini juga kayaknya udah mau mateng deh. Udah kali ya. Kayaknya enak gak sih kalau suatu hari nanti kita camping tapi bakar ikan. Kemarin kan kita itu kan bakar ayam kan. Sama barbecue gini aja, berarti daging sapinya harus banyak. Sama terutama itu pop mie dibanyakin. Kalau di tempat camping nanti ada itu nggak? Ada yang dagang nggak? Kayak kemarin nggak ada, benar-benar hutan berarti ya. Dingin nggak ya kira-kira di sana? 50. Soalnya alergi dingin. Hasboy bisa ikut dong kalau nggak terlalu dingin. Biar lengkap personilnya guys. Muncrat ya guys. Ayo Hasboy, kita minggu depan camping lagi Hasboy.
Ini hari ini ada yang ulang tahun guys. Happy birthday, happy birthday. Yang ulang tahun kayak gitu loh. Bukan aku yang ulang ini. Siapa? Oh ini. Tanya dulu, banyak yang nanya. Bang Yadi umur berapa itu katanya? 28. 28. Sisanya. Nggak kebalik tuh, nggak 82. 82 sisanya. Ya udah, kita doain yang terbaik buat kameramen sama editor nih. Ini merangkap dia di sini. Udah tahu kan kalau barbeque-nya cuma kedok. Ini yang mana yang di channelku yang ini? Nah, ini channelnya. Iya. Ayo tiup dulu lilinnya. Ya. Yes, berarti. Ntar dulu aku mau komplain. Kan aku beli kuenya 2. Ini kan punya aku, kenapa dikasih Yadi? Punya Yadi ada di bawah. Ya ini kita makan bareng-bareng. Iya, nggak apa-apa buat Yadi ulang tahun ya. Thank you. Kalau aku jadi Yadi nggak mau dikasih kue doang. Iya, aku juga nggak mau. Aku mau dikasih mentahnya. Iya benar. Mentahnya. Oh iya mentah. Ini lemot banget sih hari ini, kenapa sih? Oh, harapannya dulu belum ditanya. Harapannya tanya sini. Harapannya buat aku ya, semoga secepatnya bisa membahagiakan orang tua. Terkasih tercinta. Segera menikah. Buka lowongan ya. Nih ada di sini lowongan jodoh. Yang penting seiman kata Yadi. Gimana kalau kita cariin ya di jodoh? Pakai aplikasi Tinder Enggak gitu juga, Pi. atau micet? Nggak usah pakai email. Pakai Hago. Jadi Pengalaman. ntar abis ini bongkar HP guys. Kalau setiap HP-nya ada micet, kita lihat dia pernah ngapain aja guys. Iya bener. Tanya dulu harapannya buat Om Yadi apa nih? Sehat selalu. Terang kali sih. Jangan kemah terus. Skema tuh penting loh. Apa Iya. buat mencerahkan otak, buat Refreshing ya, buat refreshing. Supaya apa lagi? Itu aja. Jangan itu aja lagi. Sebutkan minimum 10. Tebak-tebak. Mobil, di mobil. Weh, siap. Thank you. Mobil Starlet. Mobil Starlet. Iya, Toyota. Oh. Hot Wheel, banyak ini Hot Wheel. Harapannya buat Om Yadi. Dia tidak punya harapan untuk diri sendiri. Ayo. Harapannya untuk yang ulang tahun. Harapannya semoga panjang umur dan sehat selalu, murah rezeki, semoga. Untuk jawabannya, waktu aku ulang tahun gitu jawabannya. Kita lanjut lagi masak-masak. Ayo. Oke guys, jadi tadi ada selingan ya. Si Yedong ulang tahun yang ke-20 berapa? Ke-28. Berarti Yadi lahir tahun, hitung sendiri guys. 94 ya benar. Ya sosisku sampai kayak begini. Ini kayaknya udah matang, aku angkat dulu ya. Sosisnya cuma ada 6. Oke. Lanjut panggangan daging yang terakhir bersama dengan apa nih? Nugget. Sebelum aku abis ini mau masak mie samyangnya ini. Kayaknya topokinya nggak jadi aku masak karena banyak banget deh. Ngapain kamu kesini? Udah matang baru mau kesini. Dan tadi kemana aja? Nah, aku paling sebel ya guys, sudah capek-capek masak. Karena aku kerja. Mana ada kerja? Kamu urusin Hot Wheels di situ deh guys. Di sana aku kerja tadi. Nggak ada. Kan demi investasi. Nggak ada. Iya. Udah 1,5 jam berlalu nih. Guys, kita cobain dulu ya guys ya. Aduh, muncrat dia dong guys. Nggak enak. Nggak enak kalau cuma satu. Nggak enak kalau cuma satu. Aku pengen makan banyak nih. Ini adalah kurang lebih 2 kilo daging sapi guys yang sudah dipotong-potong kecil. Jadi jangan nanya kenapa kok jadinya sedikit kalau 2 kilo. Kamu nanya. Mulainya. Iya kenapa sih orang-orang kayak gitu guys? Nah ini karena sudah dicemilin sambil masak dari tadi. Ya. Selesai masak mie samyang dulu. Jadi ini udah ada sosis nugget, dagingnya. Ini ada sayurnya. Papi, tolong bukain dong. Nih, kita masukkan mie-nya. Tadinya tuh sebenarnya awalnya maunya mukbang mie samyang sama seafood-seafoodan, tapi ternyata aku lagi tidak boleh makan seafood sama dokter, gengs. Ibu hamil harus mengurangi kadar protein tinggi. Ini belakangan ya. Oh, panas cuy. Beberapa 1 menit lagi kali ya. Oke, ini udah selesai. Anda lagi konser. Ini udah jadi. Nanti kalau setuju
Kita bikin Q&A bareng satu tim, tapi semuanya harus makan mie samyang. Satu tim harus makan mie samyang. Oke, udah selesai. Sekarang waktunya makan. Yang lain pada kabur, gak usah diajak makan. Let's go. Aku mau nyobain ininya dulu. Ini adalah nugget yang apa ya namanya? Dengkul. Nugget yang berbentuknya begini lah. Ya, kita cobain ya. Bismillahirrahmanirrahim. Enak. Mau nyobain dagingnya. Bismillahirrahmanirrahim. Aku mau. Wah, ini ada nih sayang nih. Ayo gabung. Kita akan menikmati makanannya, masakannya Mami ini guys. Aduh, mie pedes. Iya, alhamdulillah guys, udah habis. Pedes sampai nangis. Enak banget masakan Mami, enak banget malam ini. Jangan lupa like, comment, share, dan subscribe. Kalian tulis komen di bawah kita harus masak di mana lagi ya. Makan apa lagi? Makan apa lagi? Dan konten apa lagi? Ya. Biar aku semakin rajin ya guys ya. Dadah.